Hej tamassi. Immaqa tusareersimassavarsi nappaat, tassa coronavirusi, inunnik nappaalatsitsisoq. Taanna akiorniarlugu nakorsat politiillu suleqatigiipput. Uagut aamma ikioqatigiissinnaavugut. Taamaasillutami coronavirusi ingalassimatissinnaavarput. Nalunngilisiuk virusi silaannakkut assamminnikkut atortullu attuuanerisigut tuniluuttartoq? Soorlu pinnguarsimagaanni immaqaluunniit pinnguaqateqarsimagaanni. Assersuuteqassaagut. Siullermik puugutaq imermik immissavarsi. Qasilitsut atussavasi. Aamma qaqorsaat atussavarsi. Qasilitsummigooq bakteriaapput virusiullutillu. Isiinnatsinnik takusinnaanngisatsinnik taamatut katersuuttarput. Tikersi qaqorsaaseqqaarnagu imermut misussavarsi. Takusinnaavarsi virusiutittuusaakkagut ingerlaannaq nippussuuttut. Tikersimi silillugu qaqorsaaseriarsiuk. Qaqorsaatip virusip ingalassimatippai. Taamaammat assasi qaqorsaaserluarlugit asakulassavasi kiinnasilu attuuanaveersaarlugit. Takutilerparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allaru atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugu apeqqutissaqaraangassi inersimasut aperisinnaajuaannarassigit. Aamma Tusaanngami sulisut apeqquteqarfigisinnaajuaannarpasi 80 11 80-imut sianernikkut, 1899-imulluunniit SMS-ernikkut. Ale! Alapernaatsut aallartippoq. Ullumikkut uanga kisimiippunga. Ivaanalu Saaralu ullumikkut maaniinngillat. Kisianni kingullermik eqqartugaat eqqaamavakka, eqqartulaassallugillu aamma massakkut. Kingullermik sapigaqartarneq eqqartorpaat. Eqqarsaatigilerlugu sapigaqarnerlunga uanga. Makku aamma suuppat? Aa, usimaannami. Kinguppaat. Kinguppattoraangama ilaatigut amikkut naajoqartitsilertarpunga. Kisianni nerigaangakkiinngitsoq. Imaattui ameraasai ukua piiaraangakkit aminnut attuukkaangata naajoqartitsisarpunga. Sapersimassavakka. Illimmi sapigaqartarpit? Aa, immuk. Uanga immut aamma ilaatigut sapertarpara. Immuttornikuugaangama imaluunniit laktositalinnik immuup sukkuanik akulinnik nerigaangama. Naakka pullalaartarput. Ja. Nå, pissanganarneri. Ullumikkummi taava ilaa suut eqqartussavagut. Kisianni una oqaluttuassaqarlunga. Ippassaq ilinniagasserisussaagama. Taava anaanama piumaffigigaminga: Ilinniagasserissaatit. Uangalu ilinniagassererusuppallaarnanga. Uffa massaat siunissannut iluaqutaasussat. Ilaa. Ja. Ullumikkummi taava suna eqqartugassarivarput? Boksi. Meeqqat pisinnaatitaaffii. Pisinnaatitaaffiit. Nalunngiliuk illit qanoq isumaqarnersut? Paasiniartigu. Inoqatikkaa. Uani ilanngutassiami meeqqat pisinnaatitaaffii eqqartussavakka. Inunngorpugut pisinnaatitaaffeqareerluta. Meeraagaluarutta, inersimasuugaluarutta, utoqqarsuugaluarutta pisinnaatitaaffeqarpugut. Meeqqalli pisinnaatitaaffii suuppat? Meeqqat pisinnaatitaaffii meeqqanut inuusuttunullu 18-nit tungaanut ukiulinnut atuupput. Illillu inuunerinnissat inersimasut akisussaaffigaat. Meeqqat pisinnaatitaaffiat isumaqarpoq meeqqat toqqissisimallutik peqqillutillu peroorsarneqassasut. Pisinnaatitaaffiilli suuppat? Pisinnaatitaaffiit taakku naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissitaanni allassimapput. Allassimasullu assigiinngillat. Assersuutigalugu nunatsinni meeqqat tamarmik meeqqat atuarfianni atuarnissartik pisinnaatitaaffigaat. Tassa arfinilinnik ukioqaleraangamik arfiniliileraangamilluunniit meeqqat atualertussaapput. Nunarsuattali ilaanni meeqqat sulisitaasarput atuarnerlu ajorlutik. Pisinnaatitaaffiit taakkua qanoruna pinngorsimasut suuppallu? Nunat assigiinngeqisut meerartatik inuunerinnerutikkusullugit pisinnaatitaaffeqartippaat. Soorlu assersuutigalugit Argentina, Canada, Danmark, Japan, Sri Lankalu. Atuutilersinneqarnerallu ima iluaqutaasimatigaaq allaat meeqqat inunngornerminniit peqqinnerulerlutillu inuulluarnissaminnik periarfissaqarnerulersimammata. Maanimi nunatsinni uagutsinnullu qanoq atuussinnaava? Meeqqat toqqissisimaffiminnik nuannaarlutillu ineriartorfigisinnaasaminnik angerlarsimaffeqarnissaq pisinnaatitaaffigaat. Illit atuarfigisanni qinngasaarunneq atugaappat atuarfiup pisussaaffigaa iliuuseqarfiginissaanut. Pisinnaatitaaffigigakkumi toqqissillutit ilinniarfigilluarsinnaasarni atuarfeqarnissat. Allanillu aamma pisinnaatitaaffinnik assersuuteqariarutta. Meeqqat anniartinneqaqqusaanngillat. Meeraaguit immikkut pisariaqartitsisoq soorlu timikkut, eqqarsartaatsikkut, tusaasatigut, allanilluunniit immikkut pisariaqartitsiguit ajunnginnerpaamik ikiorserneqarnissat pisinnaatitaaffigaat. Uani eqqartoreerpakka meeqqat pisinnaatitaaffii qanorlu isumaqarnersut. Neriuppunga paasisaqarluarsimassasusi. Nå, inuit tamauitta. Tassami assersuutigalugu meeqqat inersimasut utoqqaallu pisinnaatitaaffeqarpugut. Paaseriasaarunarpara sooq anaanama ilinniagassereqquneraanga. Meeqqammi pisinnaatitaaffigivaa aamma piumaffigineqartarnissartik akisussaasuninngaanniit. Taamaammat una anaanama piumaffigisimagaanga. Naa, pisinnaatitaaffigigakku. Torrak. Imaallaat paasivara. Aasariartulerneraana nuannarersuariga. Immaqa aniilaaruma. Aniilaartuuguma, ajunngila? Okay, oqorsariartoqqaalaassaanga aap. Ja. Takuliuk, maani utaqqilaarina. Aneertunga ilaginiarsinga. Hallo. Hej. Illit taanna meeqqanoortaq. Illit ilaaginnarit. Nasaat. Sui? Pisuttuarujoortungaasiit ulloq killisarujoortunga. Aa, uangalu? Aa. Ima pinnguaqatigiitta? Uanga kisimiittuaannarama naluusakkakka qanoq ilaanni kisianni pinnguaqatigiissinnaavugut. Ja. Qanormi? Susaravit? Eqqarsaatigilaarlugu. Nalunngilara, nalunngilara. Oqilaniutta. Oqilaniuttut? Ja. Ajunngilaq. Ai. Kisianni ajorsaruit. Ajunngilaq. Ila paas. Sumimi? Ikani, ikani. Taakkugarta. Kissassilaariaruk. Taarpit. Qanoq sukkatigisagatta? Tamaassaagut unammilersugununa. Taava qanoq tassami suut tungaanut ungasittorujussuarmut? Maanngaanniit ikunga. Aa. Ja. Isumaqartunga soorlu maanngaanniit nuussuarmut utimut. Naa. Sukkasoorujussuarmik arpapaluuginnissaa. Okay. Taamaappa majornavianngilaq. Ila. Apuuteqqaartut apuutissaat, ajugaassaaq. Immaqa uanngaanniit killilersugut. Ila. Ila. Taamaaliussaaq. Kimmi aappaa attuullugu. Aap. Piareerpit? Piareeqqaannavikkunga. Torrak. En, to. Uatsi, tre, immaqa tre, nu. Nu, nu, okay, okay, ja. En, to, tre, nu! Joo. Atsaavissuaq taama sivikitsuisumarpappunga. Oqilanaalaarpakkit. Puassarnikuugama taava sukkatsikkaangama uninni ajulertarpunga. Kaa, torrappa. Nasaat. Wow. Bremsikka. Vi bremsiugamik. Wow. Kisianni torraqutaa oqimaalligaanni, arpassuaraanni uninni ajulertarpoq sukkasoorujussuarmik. Kie. Immaqa ila allisalaaruma. Immaqa. Ila. Kisianni arpaannavittariaqanngilagut, pisuttuarujoorluni aamma ajunngilaq. Ila. Kisianni uanga pikkunaagilaarpara ajorsaq. Kisianni unammissagaanni ajorsartoqartariaqarpoq aamma ajugaasoqassappat. Kisianni aamma taanna pingaarnerpaanngilaq, oqilaqaatit. Ila. Assut. Kinamigaata. Oqilanaarpakkit. Taava ima arlaatigut ajugaalaartariaqarama. Kinamigaara pissinnerpaasinnaasoq. Kakka. Qummut imaluunniit ungasittumut. Ungasittumut. Ajunng. Aa, misilitsigu. Sumi maani? Maikani. Ja. Tuffissaaq aqinnerussaaq. Ila. Taava. Ugguuna. Maanngaanniit arpariarluta. Soorlumi, haa? Ai. Arnat siulliusarput. Aap. Siulliutissavakkit. Okay. Kissassilaarlunga. Uanga kissap. Okay, uanga. Qinanama aamma kissariikatappunga. Jaa. Piareerpit? Ja. Isiginnaarpugut. Meeqqat piareerpisi? En, to, tre. Nu! Kak. Kak. Uninngaannarit? Aa. Hallo, tusaasinnaavinga? Ajuga, NUK. Pikkunaak. Kisianni aamma allanut pinnguarsinnaavugut immaqa kinaluunniit taava soorlu. Tassami apeqqutaanani angineruneq, oqimaanneruneq. Aa. Taamaasiussaagut. Yes, taava sussagatta. Ukunik unammissaagut. Kaa, suminngaanniit ukua? Angakkuartarama. Misilissavagut. Ajunng. Aana. Siulliuniutissaagut kiammigooq nungoqqaavaa, aat. Nå, assi atornagit tamuallu. Taama. Ja. Taama toqqissaaq. Åh, nej. Aana. Takisoorujorujorujor. Taava uku ikeqqilaariarlugit angakkuarlugit tammarteqqissagit. Ka-ching! Hej. Lidt i vagabond, sagde jeg. Ja. Taava? Taava. Nuummi aallartissaagut. Seqinsaalaariarlugu kissannerussaaq. Ila. Maalilaarpara. Seqineq inuunermut tunisisuuvoq. Naatsumik oqaatigalugu. D-vitamin. Nalunngiliuk sunaanersoq? Vitamin. Timimut peqqinnartoq. En, to, tre. Peqqissinnaavunga. Nungoraarpiuk? Qangalili. Taannaqa. Uanga pikkunaalluilaaq. Immaqa aamma arlaannik sorusukkaluarpilluunniit. Aa, immaqa nalunngilara sumi ajugaasinnaanerlunga. Sunadoq? Ludo. Partners. TikTok. Naa. Sunami? Atuarluta. Kinamigooq sukkanerpaamik atuarsinnaasoq. Ajunng. Ikani toqqorsinikuuvunga atuakkanik. Aa. Ja. Angakkuassaanga. Qaa? Isigissanngilatit angakkuarama. Ai, ukua, takuuk. Ai. Wow. Ja. Atuassavarput. Tamaanaallugu. Aa. Uanga sukkasoorujussuarmik atuartarama. Aa. Assitaqanngillalluunniit aamma. Ja. Kaa. Taavami atuapallassavara. En, uatsilaa atuassavat. Sequngeqissaagut imatut. En, to, tre. Nu! Angerlarluni. Aatsaat affaani killippiuk? Sooruna ajugaasaqattaaginnavippit? Qaa, atuapallariaq naammassipallallugu. Tuavi? Tammaalluarpunga. Tammaalluaravit. Ajortoqalerpat, pisoqalerpat, ilagissavagit. Kisianni sooruna ajorsaqattaartunga. Uanga pikkunaagilaarpoq. Illit kakkannermik. Aammami narrattariaqanngilatit. Soorlu assersuutigalugu kammagiinneq unamminerusariaqanngilaq. Qungujulaartarlugu ilaa. Ja! Arnat ajortorsuit Qasigiannguaninngaanniit tikilleraangamik inerisukattaraaq. Ja! Nukappiatoqaq. Arnarnialeraangat. Arnat savanittut malerusaalersaraat. Aana. Hej, na, na, na. Hej, na, na, na. Hej, hej, na, na, na. Aamma. Hej, na, na, na. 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 Na. Hej, na, na, na. Hej, na, na, na. Hej, na, na, na. Illarluta. Imaaliinngitsoorpunga. Ila, ilumoortussaarputit. Najapaarnuuna. Hæ? Anarsuaq tutisoorsimagunarpa anaamaviuk? Uangajuna. Illit una, ii, anarsuaq tutisoorsimavat. Suna tamarmi ila ajunngippallaalaarami malugisarpiuk ilaanni soorlu ajortoqaliivittoq. Ja. Ajugaaqattaagaangama aamma anarsuaq tutisoorpara. Aamma uanga eqqarsartarpunga. Ila inuuna imaaginnaavikkaangat taava qummut apuukkaangami ammukariartoqqilertartoq. Taamaasimassaaq. Ila. Kisianni ajunngilaq. Ila. Imaallaat kammagiilerpugut. Tassa taamaappoq. Imaallaat aamma erinarsoqatigiilaarpugut ila. Ja. Naa uanga angerlartariaqalerama. Uanga aamma skuukka salikkiartortariaqaraluarpakka massakkut. Ila. Kisianni ajunngilaq. Nå. Takuss. Takuss. Bye. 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 Ajunngissaatit, ja, imaallaat kammagiilerpugut. Ila. Takuss. Ja. Silaannarissalaarnikuulluni iluaq. Imaallaat Hinnari naapippara. Hinnari naapikkakku oqaluttuariumaarpara. Immaqa aamma aallakaatilerutsigu takusinnaassavat. Ja. Ila. Ila ullumikkut eqqartukkakka nuanneq. Siullermik sapigaqartarneq eqqaallatsialaariarakku. Imaallaat aamma kinguppaat sapilaarlugit paasivara. Immuillu. Aamma illit immuit sapilaartarlugit paasivat. Taavalu meeqqat pisinnaatitaaffii. Aamma inuit tamatta pisinnaatitaaffeqartugut imaallaat paasivara. Meeraagaluarutta, inersimasuugaluarutta, utoqqaagaluarutta pisinnaatitaaffeqarpugut. Tullianimi taava suna eqqartorumaarparput. Ilikkagaqarumaarnerluta arlaannik. Nå. Alapernaatit tamaanga killeqarpoq. Qujanaq aasiit isiginnaarassi. Tulliani tusass. Takuss.